Siapa sangka, marshmallow yang lembut dan manis itu dulunya bukan makanan, tapi obat batuk alami. Ribuan tahun lalu, orang Mesir kuno membuat ramuan dari akar tanaman marshmallow alias Althaea officinalis, madu, dan getah. Campuran itu dipakai untuk meredakan sakit tenggorokan dan menyembuhkan luka. Baru di abad ke-19, orang Prancis mencampurnya dengan gula dan putih telur, menghasilkan versi manis dan empuk seperti yang kita kenal sekarang. Jangan lupa follow untuk video menarik berikutnya.